Комиын во заводитчӧмсянь 500 вылӧ содіс ичӧт да шӧр бизнесын зільысь овмӧс лыд. Регионса экономикаӧ сӧвмӧмӧн тайӧ медшӧр туйвизьяс пиысь ӧти, отсалӧ канму. Сідз, ёна содіс канмуса ӧти микрофинансовӧй котырысь микрозаймъяс босьтӧм. Нӧшта и личӧда лизинг. Та кындзи промышленность сӧвмӧдан регионса фонд вӧзйӧ овмӧсъяслы личӧда софинансирование, выль продукция дасьтӧм, импорт вежӧм да производствояс выльмӧдӧм вылӧ. Мы видим, что поддерживается сельское хозяйство, и тот рост, который задекларировали год к году, 113%, это вообще колоссальные цифры. Что касается «Сыктывкархлеб», да, мы пользуемся всеми инструментами, которые даёт нам федеральное правительство, да, и республиканское. В этом году мы пользуемся заёмными ресурсами Республиканского фонда развития промышленности. Вӧр заптысь да видз-му овмӧсъяс, ичӧт да шӧр предпринимательстволы сетӧны субсидияяс. А 23-ӧд воын республика кутіс отсавны и туризмлы. По поводу поддержки предприятий лёгкой промышленности, да, могу сказать, что в прошлом году первый раз за всю мою работу было проведено субсидирование затрат по инвестированию. Мы получили частично средств по приобретённому оборудованию, ну и это нам помогло и в будущем, сэкономили деньги на следующие закупки оборудования. Ичӧт да шӧр бизнес Комиын уджӧн могмӧдӧ 100 сюрс мортӧс, тайӧ регионын 30% олысь.